Hai, Assalamualaikum. Zul pada Aquaponik Malaysia. Masih lagi hujan. Ini video kedua untuk siri aquaponik tilapia dengan menggunakan gutter sebagai grow bag. Dalam video yang lepas saya dah tunjukkan cara macam mana untuk kita buat gutter, grow bag dan juga siphon. Bagi yang masih baru dekat channel ni, boleh tengok link dekat atas ni. Kat atas ni ada link ke video yang lepas. Dalam video tu saya tunjukkan terperinci cara-cara untuk kita buat bell siphon untuk gutter ni. Untuk video kali ini lebih pada persiapan peralatan yang kita akan gunakan untuk sistem aquaponik ni. Dan ada barang-barang yang saya order dah sampai. Saya order kebanyakan dekat Shopee. Untuk peralatan nanti saya akan letakkan link dekat video description dan tuan-tuan pun boleh beli peralatan ni nanti. Tapi ada lagi yang belum sampai, contoh macam net pot. Ini net pot yang lama, saya cuma ada 5. Untuk sistem ni kita perlukan 20 net pot. So saya dah order lagi 15 tapi belum sampai. Okey, peralatan kita yang pertama itu adalah tangki. Dan saya dah decide saya akan gunakan tangki polytank ni. Satu, sebab polytank ni mudah kita dapat, dekat mana-mana negeri pun memang ada jual. Biasa kita boleh beli dekat kedai hardware. Harga pun tak mahal sangat, tak silap saya dalam di bawah RM200. Yang tangki yang saya akan guna ni adalah tangki polytank 100 gallon. 100 gallon ni kalau kita convert dalam liter, dalam 370 liter lebih. Sebab kalau saya gunakan HDPE tank ni, tank plastik ni, masalahnya tak semua tempat ada jual. Dan kalau sebelah utara selatan memang susah. Kecuali kalau sebelah KL memang kita senang dapat lah tangki ni. Jadi kalau saya gunakan peralatan yang susah dapat, jadi tuan-tuan semua tak dapat nak follow. Jadi sebab niat saya memang saya nak tuan-tuan semua dapat set up sistem sendiri. Sebab saya akan gunakan peralatan yang mudah kita dapat. Contoh macam tangki memang kita boleh dapat kat kedai hardware. Kemudian gutter pun sama, dekat mana-mana hardware pun memang ada jual, tak ada masalah. Dan cuma untuk peralatan-peralatan yang lain ni, yang ni saya akan letakkan link sebab ni memang saya beli online. Sebab kalau beli online dekat mana-mana pun kita boleh beli, tak ada masalah. Dekat dalam tangki ni memang dah ada tilapia, tapi tak banyak, dalam 7 hingga 8 ekor tilapia macam tu, saiz 5 hingga 6 inci. Tapi untuk siri aquaponik tilapia ni, saya akan keluarkan semua tilapia ni, saya akan pindahkan ke dalam sistem yang lain dan kita akan masukkan benih yang baru dalam ni. Jadi saya akan tunjukkan nanti dalam ciri video ni macam mana cara untuk kita buat rawatan air dan cara untuk kita masukkan anak benih dalam tangki ternakan. Jadi bagi yang masih baru dalam ternakan air tawar pun jangan risau, saya akan tunjukkan satu persatu nanti macam mana cara untuk kita set up tangki, masukkan air dan apa rawatan air yang kita kena buat dalam untuk sistem aquaponik ni. Sekarang kita akan buat unboxing. Saya akan tunjukkan apa peralatan yang saya dah beli ni. Okey, yang ni sebenarnya untuk filter. Okey. Untuk filter ni saya akan gunakan tong. Tong ni sama macam tong cat. Cuma yang ni memang saya beli baru. Satu sebab tong cat ni, kalau yang jenis warna hitam ni memang biasanya digunakan untuk simpan minyak enjin. Jadi kalau kita nak jadikan filter, kita tak boleh recycle tong terpakai. Memang kita kena beli tong yang baru. Tong ni sama memang saya beli kat Shopee. Untuk filter kita akan ada 2 filter. Satu solid waste filter dan lagi satu kita ada bio filter. Okay, tong yang saya beli ni adalah tong yang paling besar. Saya punya kapasiti 20 liter. So saya beli 2 sebab kita akan gunakan 2 filter. Satu solid waste filter dan satu bio filter. Okay, tong ni tak juga. Tong ni memang ada handle. Handle ni nanti kita tengok. Kalau perlu kita biarkan, kalau tak perlu kita buang. Okey, kemudian untuk filter juga saya order sekali dengan K1 media filter. Ni saya order 5 kilo, tapi saya rasa untuk satu tong ni kita cuma perlukan antara 2 atau 3 kilo saja. Saya beli lebih sebab saya tengok murah. Biasanya sekilo harga dalam 30 lebih. Ni saya tengok saya dapat harga dalam 20 lebih je. Dulu saya beli 5 kilo. Yang lebih tu saya akan gunakan untuk sistem yang lain. Okay, tapi nanti sebelum menggunakan saya akan timbang dulu berapa banyak yang kita perlukan untuk satu tong ni. Sebab ni saya beli 5 kilo. Okey, dia buat dalam 2 bungkusan. Okay.
Satu bungkusan 2,5 kg. Jadi kita akan cuba dengan satu bungkus dulu 2,5 kg. Jadi kalau 2,5 kg ni cukup. Jadi tuan-tuan tak payah nak beli sampai 5 kg, beli setakat mana kita nak guna saja. Okey, K1 ni nanti kita akan gunakan dalam kita punya biofilter, okey, sebagai perumah untuk bakteria. Sebab dalam aquaponik ni kita perlukan bakteria untuk menukarkan amonia kepada nitrit, kemudian daripada nitrit kepada nitrit, dan nitrit inilah akan menjadi sebagai baja ataupun nutrien kepada kita punya tanaman. Okey, berbeza dengan sistem media bed yang saya buat sebelum ni. Sebab sistem tu kita ada banyak leca ball, sebab leca ball ni berfungsi sebagai media tanaman dan juga sebagai perumah untuk bakteria. Okay, dalam sistem ni sebab kita punya leca ball tak banyak, leca ball kita cuma akan isi dalam kita punya net pot ni saja. Jadi kita tak cukup perumah untuk bakteria. Jadi kita untuk sistem gutter ni kita perlukan K1 ni sebagai perumah untuk bakteria dalam kita punya biofilter. Contoh sistem media bed. Okey, dalam sistem media bed ni memang kita penuhkan grow bag ni dengan leca ball, dan leca ball ni lah yang akan jadi sebagai media tanaman dan juga perumah untuk bakteria kita membiak. Okey, seterusnya pump. Okey, ini memang pump yang selalu saya gunakan daripada Sun. Yang ini pump 20 watt, sama yang saya gunakan sebelum ni dalam sistem lobster dan sebagainya. Sebab saya suka pump ni, sebab pump ni memang dia ada attachment yang sesuai dengan soket 15mm pipe PVC. Jadi mudah untuk kita sambungkan pump ni dengan pipe PVC. Sebab tu selalu saya gunakan pump ni, pump yang sama. Dan kalau berminat dengan pump ni nanti saya akan letakkan link dekat video description kat mana nak beli pump ni. Ini pun sama juga, saya beli online kat Shopee. Okey, lagi satu. Okey, yang ni Union 40mm. Kali kita akan gunakan pada filter nanti, dan juga Union 15mm. Okey. Okey, sebab sebelum ni dalam sistem aquaponik ni memang saya tak gunakan gam. Okey. Tapi kalau untuk filter ni sebab kita perlu gam sebab tekanan air mungkin kuat. Tapi saya tak nak gunakan gam, saya akan gunakan Union ni sebab mudah bila kita nak cuci filter nanti, kita buka aja ni untuk kita keluarkan sambungan filter nanti. Sebab kita akan ada dua filter yang akan bersambung, jadi untuk mudah cuci kita boleh buat sambungan antara dua tangki tu dengan menggunakan pipe PVC 40mm melalui Union ni, jadi mudah kalau kita nak buka. Jadi saya tunjukkan contoh pemasangan ni. Okey, macam saya cakap tadi, kita akan ada dua filter, satu solid waste filter dan satu biofilter. Dan dua-dua filter ni akan bersambung, dia akan sambung dengan menggunakan pipe PVC 40mm. Okey, kita contoh. Okey. Okey, ini kita punya solid waste filter dan ini kita punya biofilter. So kita akan ada satu pipe yang akan bersambung antara dua filter ni. Okey, tujuan Union ni adalah untuk memudahkan kita bila kita nak cuci kita punya filter. Okey, bila kita sambung dengan menggunakan Union ni, untuk kita pisahkan antara dua tong ni, kita cuma pusingkan dia punya thread ni. So kita boleh keluarkan satu persatu. Okey. Bila kita nak sambungkan balik, rapatkan dan kita pusingkan dia ni. Sebab untuk filter ni nanti dia punya flow air macam ni, air akan masuk ke dalam solid waste filter untuk buang semua solid waste, tai-tai ikan. Kemudian air tu akan masuk ke dalam biofilter kita. Sebab tu kita perlu ada sambungan menggunakan pipe PVC 40mm antara solid waste filter dan juga biofilter. Kemudian air daripada kita punya biofilter ni akan masuk balik dalam kita punya tangki terakan ke dalam polytank nanti. Untuk Union ni saya beli dua saiz, satu saiz 40mm untuk sambungan antara biofilter dan juga solid waste filter. Kemudian lagi satu saiz 15mm. Yang ni adalah untuk sambungan daripada pump ke kita punya solid waste filter. Jadi kalau kita nak cuci solid waste filter nanti, kita cuma gunakan pusingan Union ni juga. Sama macam pipe 40mm tadi. Jadi lebih mudah untuk kita putuskan sambungan antara pump ke kita punya tangki filter. Untuk siphon dan juga gutter ni saya beli dekat kedai awal biasa je. Dekat Shopee pun ada jual, tapi saya rasa mungkin tak sesuai lah sebab dia orang dah potong-potong, mungkin saiz tu tak sesuai dengan saiz yang kita nak gunakan. Jadi elok kita beli je sebatang 19 kaki, kemudian balik kita potong. Dan dalam video yang lepas saya dah tunjukkan macam mana cara untuk kita potong gutter ni.
Kemudian untuk siphon pula kita gunakan end cap saiz 3 inci dan pipe PVC 3 inci. Yang ni pun dekat kebanyakan kedai hardware pun memang ada. Dan kalau nak beli online pun saya akan letakkan juga link dekat video description, so tuan-tuan boleh beli secara online juga kalau susah nak cari. Okay, dekat dalam tangki ni pun kita ada lagi satu SLO, Solid Lifting Overflow. Tujuannya adalah untuk supaya air yang akan keluar melimpah daripada tangki ni adalah air di bahagian bawah. Sebagai contoh, kalau time hujan, air penuh, air akan melimpah. Jadi air yang akan melimpah keluar adalah air yang di bahagian bawah, okey, bukannya air di bahagian atas. Okay, untuk SLO ni, dia punya peralatan ni yang kita guna fitting ni semuanya mudah dapat dekat kedai hardware. Kita perlukan satu tank connector 40mm, T 40mm dan juga pipe 40mm. Yang ni memang simple ya, nanti saya akan tunjukkan juga cara-cara untuk kita buat SLO ni. Okey, lagi satu main komponen yang kita belum ada dekat sini adalah grow bed stand. Grow bed stand lah gunanya untuk kita letakkan kita punya gutter. Sebab gutter kita tu perlu lebih tinggi daripada tangki. Okey, air akan masuk, kita akan pump air masuk ke dalam kita punya grow bed dalam gutter, kemudian siphon akan masuk balik ke dalam kita punya tangki. Jadi kita perlukan stand ataupun kaki untuk tinggikan sikit gutter tu. Untuk yang tu saya belum decide apa yang saya nak guna. Mungkin saya akan gunakan besi rectangular atau hollow metal. Tapi yang tu kita perlu welding lah. Tapi kalau lagi nak mudah, okey, kalau tak nak welding apa semua, kita boleh gunakan angle iron dan gunakan skru. Saya pun selalu guna juga angle iron tu sebab mudah, kita cuma perlu potong kemudian kita skrukan balik. Okay, dan peralatan pun tak banyak yang perlukan. Kita perlukan gergaji besi ataupun grinder, kemudian spanner untuk kita ketatkan bolt dan nut. Okey, setakat ni saja untuk video kali ni. Jangan lupa like video ni dan subscribe YouTube channel Aquaponik Malaysia, sebab dalam channel ni memang saya sentiasa sharekan tips-tips dan cara-cara untuk kita set up sistem aquaponik, hidroponik dan juga DIY project. Dan sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.